Í tammo a. Fate cenare al suo meglio. Ti fate una foto finché non sto male? Allora, questa a sinistra è Italy. Ah, Mr. Saman. Ah, Mr. Saman, the wife and his friend. Hello. Ti metti in bocca?